Laguq kembeq ni leq niki para jamaah ite mayoritas Islam, laguq dengan Islam saq ndeq taoq, ndeq demen dengah azan. Bahkan sampe-sampe wiwi bahkan Menteri Agama niki mempermasalahkan masalah speaker tu. Laguq kan mun leq Lombok masalah ni dengan Hindu apa dengan Islam lueq te? Mun ndeq demen dengah dengan ngaji, mun ndeq demen dengah azan, nendeq irup te Lombok tu, gawah ke irup kance monyet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Sadaqallahul azim. Yang dewek tiang hormati dan muliakan para tokoh, para pengelingsir, nggih, para jamaah, panitia pembangunan masjid, nggih, saq araq leq taoq niki, maupun para tuan guru, para asatiz, singkatnya jamaah bini alian jamaah laki yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyaklah baca salawat yang pelungguh sami engan salawat niki adalah perintah Allah dalam Al-Quran. Napi manik Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Beliau Rasulullah niki serioqan lebah, nggih, serioqan lebah atau mun basen pelungguh napi lebah niki? Tengeru, nggih. Tengeru mun serioq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beketuan jok tengeru niki. Kembeqn mateng madu, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal makanan tiang pelungguh sami lebah niki adalah saripati bunga, saripati kembang. Laguq kembang niki para jamaah araq saq mateng, araq saq pait. Laguq aneh bin ajaiben, kenyeken saq tiang pelungguh daranan madun lebah niki atau tengeruh niki pastin mateng, kembeq, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata apa jawaban madu atau lebah niki para jemaah? Setiap pekiakaken atau minum napi aran tiang, apa aran saripati bunga niki selalu baca salawat tipaq side sekali, wahai Muhammad. Jari lebah niki ampen mateng madun para jemaah, setiap peniakaken saripati bunga selalu dia baca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq silaq amun tiang pelungguh kayun niki salawat, ibu-ibu saq meriap niki baca salawat. Amun baca salawat meriap niki, Bu, insyaallah tiang pelungguh sami mateng rasen apa, ndeqn sama. Anu kena berkah ana. Nggih, memeriap begoah-goah kanduk baca salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Nyeken goah-goah niki, goah kanduk baca salawat, Ibu. Ni nyeken saq tiang pelungguh sami, goah kanduk menyanyi purun. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana kekasih tercinta. Solen menyanyi, solen meriap. Semaiq naq tiang pelungguh sami demi meriap, den kanggo rasen periap, paham siq semame. Anu pait. Nggih. Lantaran ndeq muah bace salawat. Niki kalah pisiq lebah tawon. Coba bace kisah tawon niki. Coba tiang pelungguh mun taq pikir memang tetun para jemaah. Tiang pelungguh kan tawon niki napi mun kelor, mun kaken manuk saq mateng-mateng. Kadang saq pait. Laguq sugulen eleq buiten tawon niki madu yang mateng, yang manis. Kenapa? Karena sering membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq tiang pelungguh sami, nggih, kembeq nangken sugul tiang pelungguh sami makanan saq mut kelor, kadang-kadang saq mateng. Silaq juluq, ape mut kelor, teh mateng atau ndeq? Mateng. Terus Extra Joss, ape jaq mut kelor saq mateng-mateng. Makan-makan sugul berembe ambu. Nggih, niki kembeq lantaran jarang teinget tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka para jamaah saq doweq tiang hormati, araq due saq bau jari oat, base Nabi, Bu. Napi bau jari oat? "Alaikum bisyifa'ain," base Nabi. Angkaq ape-ape penyakit yaq toat sisaq due. "Alaikum bisyifa'ain." Hendaknya engkau mengobati penyakit dengan dua obat. Napi oat saq due niki? Al-asalu, nggih, wal Qur'an. Saq due oat niki adalah madu kance Al-Qur'an. No, ibu-ibu, napi pun penyakit tiang pelungguh, oat nisiq napi? Oat nisiq madu. Ibu, araq bedoe madu tebalik? Hah? Madu semateng nu kena. Araq bedoe? Hah? Mateng madu, Ibu? Mateng. Amun tepemadu, kembeq kene pait ndeq mauq idap. Kene mateng madu nu, Ibu. Hah? Ni ibu-ibu, Ibu. Kembeq ndeq mele tepemadu no, neke bengaq lalo isi. Ye kanggo dengan pemadu atau ndeq, Ibu? Meno angkaq ndeq ikhlas lalo no suruq semame pemadu. Hah? Angkaq laguq mauq mendirin Siti Khadijah, Ibu. Wah, robek kuni. Mulen. Ceket ibu-ibu ni bejalan. Padahal anu Al-Qur'an niki para jamaah. Kenape manik Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba." Kanggo dengan mame no merariq sampai empat, Ibu, angkaq side ndeq rede. Ye kembeq ni, Bu, angkaq ndeq rede, Bu? Hah? Araq kance meriah, araq kance mupuk. Ape jone? Araq uni anu duah, meni uni. Laun ndeqn tao anu, men adil uni. Mutuah idap doang, ampet tao adil ndeq. Niki masalah adil urusan ie kance Allah. Nunasan Ibu kanggo pemadu atau ndeq? Angkaq bareh suruq semame merariq nggih. Berarti madu niki jari oat atau jari penyakit, Ibu? Ketawa, man. Madu jari oat. Laguq jari penyakit bahasa. Ini kedua mana? Alaikum bisyifaini, hendaknya engkau nggih mengobati penyakit dengan dua obat. Napi jari oat niki? Al-asal, pertama adalah madu. Kembeq madu bau jari oat? Karena lebah niki setiap dia napi memakan saripati bunga, selalu dia membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, napi saq bau jari oat niki? Al-Qur'an. Napi manik Allah dalam Al-Qur'an? "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Napi manik Allah? "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Kami, manik Allah, menurunkan Al-Qur'an kepada kalian, wahai orang-orang beriman, syifaun, menjadi obat, nggih, wa rahmatun, dan sebagai rahmat lil mukminin, bagi orang-orang yang beriman. Jadi tiang pelungguh, tatkala kita membaca Al-Quran, maka Al-Quran yang kita baca itu akan menjadi obat. Yang petesuruq, setiap tiang pelungguh makan maupun minum tiang pelungguh sami, ketika kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka air yang kita minum masuk ke dalam rongga badan tiang pelungguh, maka itu menjadi obat bagi badan pelungguh. Dan itu pernah diteliti oleh dokter dari Amerika. Pernah diteliti. Kembe dengan Islam setiap bekelor, setiap mana bedarat, selalu membaca bismillah. Apa manfaat bismillah sehingga diteliti oleh para ilmuwan-ilmuwan, baik muslim maupun non-muslim. Diteliti para jemaah. Sin boyaq niki bait telu aiq gelas. Telu aiq taka gelas. Pertama aiq zam-zam, kedua aiq biasa, ketelu aiq biasa. Niki aiq zam-zam niki jaq wah mulia, wah baraq aran aiq zam-zam. Saq kedue, araq due aiq puteq, aiq jamaq biase. Saq sekeq niki sin bacean bismillah, saq sekeq niki ndeq tebacean bismillah, ndeq tebacean Al-Quran. Sehingga diteliti oleh satu alat namanya mikroskop. Ha, mikroskop niki sin teteliti. Ternyata para jemaah, demen teteliti, air yang dibacakan bismillah itu mempunyai zat. Nggih, tiang pelungguh sami, napi leq dalem aiq niki araq zat yang tidak ada pada air yang tidak dibacakan bismillah. Niki bentuk baraq ruen kristal saq solaq. Ternyata teteliti aiq zam-zam pade ruen. Aiq saq tebacean bismillah kance aiq zam-zam niki molekulen pade. Araq aran molekulen aran dalem aiq niki. Dalam ilmu biologi, molekulnya sama. Maka sepakat ulama dan orang peneliti itu masuk Islam gara-gara meneliti air. Niki ruen kehebatan Al-Quran. Maka tiang pelungguh mi, Bu, amun bedoe tiang pelungguh aiq niki, Bu, nggih, aiq tebacean Al-Quran, insya Allah jari owah. Amun bedoe bije tiang pelungguh, bedoe bije nakal, Ibu. Nakal bije niki. Bacean Al-Quran niki, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," telu kali. Maka insya Allah demak kotang kanak niki, atau mun ndeq mele tedemak kotang, baca nilai "Inna anzalna" telu kali. Maka anak itu akan mulia seperti kemuliaan malam Lailatul Qadar. Nah, niki rahasia niki. Mun tebace leq kanak saq tele saq bengel niki baca "Inna anzal", insya Allah anak itu akan berhenti. Engkah anak bengel, insya Allah akan menjadi anak yang pintar. Niki para jamaah, yen tan tekadu niki "Inna anzalna". Baca niki, tegelan otak niki, insya Allah. "Inna anzalna" baca. Nah, berembe Tuan Guru base mi, Bu, ande mun semame bengel, iye baca niki. Baca ni leq ulu, nah, nggih. Ndeq gelapan otak, jaq lain-lainan jaq mele. Atau senine mi, Bu, bapak-bapak. Senine. Sebini, nggih, berembe care niki amun tiang pelungguh bedoe keluarge, ampurayan laki-laki. Senine misal tepiaqan kupi, ndeqn mele, nggih, begore tiang pelungguh tekopeh ime, wah tekoeh bapak. Aye bace anu "Inna anzalna". Insya Allah, bapak-bapak, iye bacean "Inna anzalna". Berembe entan niki tegal daden, karena iye toq ate niki, lengan kiri, tiang ndeq suruh aku laguq. Nggih, sebini baca "Inna anzalna", dade saq lengan kiri. Laguq ndeq amoq. Susah. Oh, lain-lain, meborong bace. Nggih, ngonen-ngonen, oh, lain-lain. Apa-apa yang tiang pelungguh sami, nggih, napi gawe ucap bismillahirrahmanirrahim. Itulah kemuliaan Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Al-Quran itu diturunkan menjadi obat lil mukminin, bagi orang-orang beriman. Laguq mun dengan kafir jari nini, laguq khusus Al-Quran niki, nggih, bagi orang-orang beriman. Araq dengan kerasukan siq jin, para jemaah. Jogang, para jemaah, terasuki isiq napian dengan nine. Jogang niki, mugdai. Tiang alhamdulillah, para jemaah, endah tao ngerukiah, insyaallah. Silaq bae men araq kayun terukiah, nggih. Gratis wane, nggih. Terukiah, saq kayun mele terukiah, nggih. Nah, niki. Tiang pelungguh mun tame awak ke jin dan seterusnya. Atau macam niki. Bacaan Al-Quran, insya Allah lueq dengan sembuh isiq ruqyah. Dan bahkan di bagian Arab niki araq syekh niki, orang yang tidak bisa bicara, tebacaan Al-Quran, tetegel belum niki. Araq leq YouTube niki. Luar biasa. Beroat isiq Al-Quran. Nah, niki ibu-ibu. Dan apa-apa tiang pelungguh yang boyaq leq Al-Quran, ye araq doang. Yang boyaq pelet, ye araq tu dalam Quran. Baca surah Yusuf. "Idz qala Yusuf li abihi", baca no. Nggih, laguq mun ndeq tekanggo aja mula lengeq. Nggih. Laguq tiang nyen niko baca ha meno-meno, tiang anu gagah kan nggih. Nggih, Al-Quran niki apa amboyaq pelet, bau doang. Nggih, buka surah Yusuf. Ibu-ibu adeq saq tiang pelungguh melaris misal araq temelet, baca surah Maryam. Adeq saq teteleq enges, Ibu, baca surah Maryam. Menopun deq memeq betian, Ibu, baca misal kayun bije niki adeq gagah baraq Nabi Yusuf, baca surah Yusuf. Amun meleq ande naq seni, nine bije, baca surah Maryam, adeq enges baraq Siti Maryam. Dait endah mun nganak, Ibu, mun nganak niki. Mun nganak, Ibu, araq masih tesurut baca. Nggih, Alam Nasrah. Niki para jemaah, ye baca amun dengan nganak, insyaallah tebaca nilai aiq, bapak-bapak niki. Mun nganak sebini ami baca niki, Alam Nasrah. Insyaallah, nggih, penemen, insyaallah jelap naq surga. Nggih, Alam Nasrah laka sadrak. Nggih, bacaan telu kali lai pepenem. Niki araq antu bale. Araq jadi wah ngaji di tanan baca. Tengah malam nganak senine jam sekeq. Lalu jok tu dina dengan nutup doang. Tu lain puskesmas dina araq bebuka. Itu belian no bitedem. Senine noh wah leteng tu balik. Ane nganak bi meno ariq tiaq aku doang kance. Weh, awak ane mun rapet semame ni, mun pugut pegat semame. Nangis, aduh, aduh, ni senine. Makaq-makaq, ngoneq-ngoneq, macem tepugut. Mutu bawaq lai nimen senine, muh anu tetegel tetantu. Aduh, ariq, aduh, uni semame. Makaq-makaq nangis muteketuan ni kembe kakaq ampem nangis, angkaq hati ye memantu tiari un alih iman. Oh, lain dan betegal. Nini bende bot. Lahir mun pindah semame. Mengkolaan galang eleq muri, mun peselangga eleq tembok. Ane ari ane njen, ane ari unin, anjen, anjen. Awas sengetan, ruan bulu enti ari unin mun lalu antu amu bulu semeno. Aduh, unin seni. Bulu hal lain mun antu. Memparan bulun kanan. Luar biasa. Nauzubillah. Ayo, amut ndeq taon. Padahal Al-Quran diturunkan sebagai obat. Mun dengan bakat siq seher, bacaan tiang pelungguh sami Kulhu, Al-Falaq, An-Nas. Niki adalah ruqyah. Ketika Rasulullah kena dengan seher, pernah Rasulullah bakat siq seher niki para jemaah. Teseher isiq dengan Yahudi. Maka turun malaikat Jibril, sebenar bau Rasulullah ndeq bakat, karena Rasulullah niki manusia sempurna. Nggih. Rasulullah adalah basyarun la kal basyar. Manusia tapi bukan seperti manusia biasa. Nggih, makhluk paling sempurna. Dan kembe bakat siq seher Deside Nabi, padahal beliau diturunkan Al-Quran. Di kepala beliau sudah ada Al-Quran. Kembe bakat siq seher, ini sebagai pengajaran untuk umatnya. Adin saq taon isiq beroat, Bapak Ibu. Nah, niki ye isiq beroat niki bacaan Kulhu, Al-Falaq, An-Nas. Niki sebagai obat. Araq niki Ibu ampur ayah. Nggih. Sekian taun niki ndeqn wah iniq nganak senine. Lalu njok dokter, ternyata pemeriksaan ibu-ibu, nggih, senine niki lalu njok dokter ke semame, no sekian taun merariq, 5 taun ndeqn wah bedoe anak. Lalu njok dokter, ternyata di ronsen niki para jemaah, ternyata senine niki mengidap penyakit kanker rahim. Nggih. Ha, kan macem toq kanker, araq kanker payudara, kan araq kanker otak. Muq senine niki mengidap penyakit kanker rahim. Muq ape unin dokter, Ibu? Kayaknya unin dokter, nggih, side harus dioperasi. Harus teoperasi siden. Meberembe entah operasi unin. Harus tetangkat rahim emti. Tegunting, tepeleng rahim niki karena penyakit kanker rahim. Bahaya niki mun naq tadeq unin dokter. Akhir para jamaah senyum-senyum semame. Kemben senyum semame. Ile laen mele merariq laguan pite alasan ndeqman mauq. Mun nani demen dengah unin dokter seninen penyakit kanker rahim. Mun tepeleng rahim artinya engkah natu nganak senine. Alhamdulillah unin semame sulen cemus-cemus. Mauq ke merariq nani malik unin. Mun ngoneq-ngoneq para jamaah letun ngaji araq pengajian, mun dengah tuan guru, sai-sai tiang pelungguh sakit, maka hendaknya obati dengan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin. Mun dengah ayat niki sin pengajian tuan guru, akhir para jamaah demen datang balik, mun buka Al-Quran, sin baca Al-Quran, sin niatan niki selama seminggu, karena tebeng waktu si dokter, coba pikiran julu sandeqman operasi. Nggih, apakah mau operasi atau gimana, uni? Apa ning kena dokter nanti sudah, Pak, saya hubungi Bapak lagi, uni. Saya mau ikhtiar, saya mau berusaha dulu, saya mau tenang, menenangkan diri dulu. Akhir para jamaah karena biaya juga belum cukup untuk operasi, unin senine niki para jamaah, akhir oleh niki enggak purun araq dengah pengajian, baca Al-Quran, base ni jari oat, base segala penyakit. Illal maut, araq sekeq saq ndeq bau toat isiq saq due baruq madu kance Al-Quran niki adalah kematian. Akhir berikhtiar senine, berikhtiar senine niki. Berembe entan ikhtiar, dia baca Al-Quran. Setelah pulang pengajian, saq kedue basen tuan guru endah, amun mele tiang pelungguh sembuh leq penyakit, dawu mardhakum bisadaqah. Obati penyakitmu dengan sedekah. Demen oleq-oleq sin kumpulan anak yatim mun sedekahan due bande. Saq keempaq ketelun endah mun puase sunnah. Engan base Nabi, "Saumu tasihhu." Puase kamu adem sehat, base Nabi. Akhir dia kerjakan, dia baca Al-Quran rutin. Yang kedua, dia sedekahkan hartanya untuk anak yatim. Yang ketiga, dia berpuasa sunnah. Nggih, akhirnya apa yang terjadi? Kenyeke demen wah teronsan niki para jemaah, penyakit kanker telang, ibu-ibu. Mun demen meno mauq semamen peneng. Buruk mauq merariq sien baki. Oh, kadi rasene ndeq bebaraq si tuan guru seno ni. Buruk mauq merariq. Mule wiq tesuruq merariq siq senine. Ape nin senine? Aneh kakaq unin ndeq maq tao amuq anak leq aku ni. Merariq wah aneh rede kakaq unin. Mun demen wah selah muq ape nin senine. Burung merariq meno kakaq mauq maq merariq yak mate muni. Wah nyalaq ati si. Nauzubillah min zalik. Laguq niki para jamaah hikmah niat bait. Napi hikmahan? Bace Al-Quran karena Al-Quran itu sebagai obat. Maka silaq tiang pelungguh, penyakit apapun bisa sembuh dengan Al-Quran. Ie ampen silaq pelungguh sami mun araq dengan bace Al-Quran, dimanapun tiang pelungguh dengarkan Al-Quran, kita simak Al-Quran itu sebagai tiang pelungguh obat. Baik obat zahir maupun obat batin. Baik obat tiang pelungguh sami obat ate niki batiniah, ate tiang pelungguh saq sakit, insya Allah kalau kita dengarkan Al-Quran, insya Allah hati kita akan menjadi jernih, hati kita akan menjadi napi aran bertambah iman kita, bertambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampen bemanik Allah Ta'ala leq dalem Al-Quran, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Tande-tande dengan beriman niki araq lime. Mbe tande dengan beriman? "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Pertame, tande dengan saq beriman saq lime, apabile tebacean Al-Quran, apabile tiang pelungguh mendengarkan nama Allah berkumandang di masjid dengan kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, wajilat qulubuhum, maka begetar ate. Terus saq kedue, "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Tande dengan beriman saq kedue, "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu," apabila dibacakan ayatuhu, ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebacean ayat Allah leq masjid bulan puase, zadathum imana, bertambah keimanan kita. Tuan Guru, ape hukum dengan bederus kadu speaker leq masjid kening kentok aran nuni? Tengil kentok ke nuni. Padahal tande dengan beriman niki, apabila tebacan Al-Quran, zadathum imana, beromboq iman. Demen dengah Al-Quran. Itu tanda orang beriman. Laguq ampurayan, mangkin lueq dengan Islam, para jamaah. Selapuq sin komen, dengan ngebang, enggaqan puruq ngebang. Dengan ngaji, enggaqan puruq ngaji, uni. Nauzubillahi min zalik. Kembe lamun kecimol tiang pelungguh. Mun dengan ngaji leq masjid araq sekeq kadun speaker keberatan tiang pelungguh segobok-gobok. Laguq kembe mun kecimol, kebeleq ape aran anu salon, bareh kebeleq gerobak. Ha? Terus speaker lime leq atas, kembe ndeq wah beruni. Ama setan wah mule. Nauzubillahi min. Padahal tiang pelungguh sami kala khairul kalam kalamullah. Sebaik-baik ucapan adalah ucapan Allah. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-qari wal mustami' fil ajri sawa." Orang yang membaca Al-Quran dan orang yang mendengarkan Al-Quran di rumahnya, dia dengar Al-Quran dibaca, fil ajri sawa, pade maun pahale. Laguq ampurayan mangkin kelueq unin araq tebale para jamaah santren niki. Dengan ngaji tebale. Bulan puase. Kebetulan bat andang speaker. Ape ni dengan saq bat santren to bale. Bat doang andang speaker te laeq marbot lemaq jaq timuq andang sekali uni. Mun potel si marbot. Kembe jaq ni ketengil mun haba terus tu masjid tu santren uni. Mbe kandang balik ente timuq. Tebalik kandang timuq. Wah, kena-kena andang nun timuq balik. Kena andang, duit andang ngebat timuq nani andang. Mun kembe nyamar bot angkam. Angkam saq sere nani sere macam bae entamun. Lemaq jaq daye andang, di luah andang daye un. Poter andang daye malik speaker dengan ngaji. Ape ni leq daye? Wah nandang ngebat, wah nandang timuq, nani daye andang. Lemaq jaq lauq andang nuni. Balik andang lauq, demen andang lauq ape ni lauq masjid tebalik, masjid tebalik, pesantren tebalik. Lasing omaq ngaji jaq nendeq kadu speaker lemaq aru jaq pentun nenauq uni. Kuasen Allah Taala. Men dengan ngaji jaq kelueq dengan ngomel. Apakah tiang pelungguh sami kalah dengan orang-orang non-muslim di Amerika? Orang non-muslim di Afrika, orang muslim, non-muslim di Yordania, di Perancis. Saat ini Islam di Amerika sedang bertambah, para jemaah. Niki uiq ampurayan Piala Dunia, pelungguh sampun wikan Piala Dunia di Qatar. Leq Qatar to Piala Dunia. Ratusan orang non-muslim niki masuk Islam karena mendengarkan azan di masjid. Mu kembe nite dengan Islam. Ndeq demen dengah azan, bahkan mereka nangis karena tumben dengah azan secara langsung. Karena di Amerika ndak pernah dia dengar azan. Karena di Amerika banyak Islamophobia, orang yang anti terhadap, karena media mereka selalu memberitakan Islam adalah teroris. Lalu Qatar mengadakan apa aran niki wi, Piala Dunia. Sehingga orang Amerika datang ojok Qatar, orang Perancis, orang Sepanyol, semua Australia dan semua negara datang untuk melihat pertandingan sepak bola Piala Dunia. Demen datang ojok Qatar karena Qatar adalah negara Muslim. Akhirnya Qatar mengadakan di stadionnya membuat masjid. Dan ketika anehnya bin ajaibnya, ketika di hari Jumat, banyak orang non-muslim tidak mereka sholat tapi melihat orang muslim yang sholat. Bahkan mereka ikut sholat. Padahal ndeq Islam. Bahkan ratusan orang bersyahadat karena mendengarkan azan di masjid. Niki ndeq takemutuq, ndeq takenyering ite jari dengan Islam. Laguq kembe ni leq niki para jamaah ite mayoritas Islam, laguq dengan Islam saq ndeq taoq, ndeq demen dengah azan. Apunin kadang-kadang bekuat ngebang, kan demen lolo ngebang, merebot tiun. Baruq nangkang ngebang, ngebang malik pun. Sing ndeq ne ngebang dengan mudi araq waktu. Laguq niki karena kebencian tiang pelungguh sami. Bahkan sampai-sampai wiwi bahkan Menteri Agama niki mempermasalahkan masalah speaker ti. Toa niki. Ampurayang. Ya, kalau di Bali tiang pelungguh mun leq Bali, tao tiang pelungguh toleransi mengecilkan karena di sana ada muslim, ada non mus. Nyocok ya toleransi. Nyocok ya pekodeq suara speaker untuk azan. Karena kenapa? Banyak orang Hindu. Laguq kan mun leq Lombok, masalah ni dengan Hindu apa dengan Islam, lu ete? Islam muni. Islam muni. Islam apa? Mun ndeq demen dengah dengan ngaji, mun ndeq demen dengah azan, nendeq irup di Lombok tu, gawah ke irup tajem monyet. Aneh, jelas. Nah, niki para jamaah. Nendeq tiang pelungguh Islam, keno ndeq demen dengah Al-Quran. Mau apa Islam apa aran? Islam apa? Mau gerah dengan, coba lihat YouTube, tiang pelungguh saq bedoe HP. Orang barat niki enggak mensetel mangkin niki azan. Bahkan ada orang barat non muslim bahkan niki. Di rumah yang tiga empat lantai di Amerika, mun pasang salon setiap azan dua kali dia setel kaset azan niki. Bahkan leq waktu saq tiang boye leq Qatar niki, leq Qatar, dia meninggal sembahyang Zohor, orang non muslim masuk membawa kamera. Apa ni jok marbot? Bisa enggak? Nggih, antum salat lagi. Bisa enggak antum apa mengumandangkan azan? Tahu azan malik, ya bayah hampir-hampir pokok milih azan malik. Itu saking dia suka mendengar azan. Tebayah ngebang, mal pokok milih ngebang. Niki orang Amerika non muslim. Bagaimana dengan kita yang muslim? Nah, maka tiang pelungguh, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Apabila dengah azan begetar ati, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imana. Mun tebacan Quran beromboq iman. Bukan semakin tiang pelungguh sami, deme tebacan Quran semakin tiang pelungguh sami meriq, nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Ie pun bebase Imam Ghazali. Napi basen Imam Ghazali? Nggih. Laisa minal muhibbi lillahi subhanahu wa ta'ala jalla jalaluh man laisa lahu salasatu khisalin. Ndeq teparan dengan cinta jok Allah sebelum dia mempunyai tiga hal. Pertama adalah kalamullah ahabbu ilaihi min kalamin nas. Araq niki tu deket bale taoq. Lauq ni si daye timun si ba tuan. Wah, jari tuan. Wah. Tetes, biase dengan mun oleq haji kan tetes jari imam. Engan saq berkat oleq leq Mekah. Suruq pelinggih jari imam bapaq sekali, engan saq pelinggih baruq moleq niki. Unin marbot, ai pelinggih mbe silaq. Tepaksa ndeq, pelungguh baruq moleq leq Mekah makbul doe. Side jari imam sekali julu. Ndeq unin, aneh bae, saling surung akhir maju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ndeq naraq taoqn salaq. Nah, ni ayat, ni pikir nani ape jari ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bingung makmum. Baruq uhat kena amin, ndih uni nani malik kat kena amin. Dolin tuan tutu. Amin, unin makmum. Mun taoqn diriq salaq, mun lain naq jari ayat. Ha, konteqan. Mun salin ayat sebaruq. Bismillahirrahmanirrahim. Kedue ayat surah An-Nas mun bace. Qul a'udzu birabbin nas, مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya, urutnya kedua kali atau ngamin ni telu kali. Ni tutuq. Akhiran mun Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Malik rakaat kedua. Bismillahirrahman. Tutuq Fatihah. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa jari ayat? Pusing. Girang milu-milu baca Yasin. Mun dait Yasin, ai jari ayat meh uni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka lasiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aduh. Amin, unin makmum. Salaq mun taoq diriq salaq, mulai na jari ayat Al-Kafirun sin salin malik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Dini ni tutuq. Maka jadi ni tutuq tie unin kena imam. Maka ino pikir ni araq taoq temuri unin taoq ni. Unin makmum awak ni manu Allah. Subhanallah. Dini ni tutuq lain ayat. Kemben para jamaah, karena tiang pelungguh jarang buka Al-Quran. Tiang pelungguh melueq dengan non muslim mangkin. Ndeq tape tiang pelungguh sami yaq singgung sai-sai. Laguq tiang pelungguh ampurayang. Ahok mangkin lebih taon tiang pelungguh maraq surah Al-Maidah dait ite saq Islam. Tetu naten ndeq? Ahok non muslim taon aran surah Al-Maidah. Ite ndeq tuah taon aran meno. Luar biasa. Niki berarti tiang pelungguh harus tiang pelungguh kalah dari si dengan non muslim. Maraq niki para jamaah sopoq keluarga. Anak kan baca selawat tu jeding sulen nai. Sallallahu ala Muhammad. Anak melalu baca selawat. Mun dateng jeding masih berselawat purun anak. Mau sulen nai tu jeding. Mau meni ni nama anak. Ai dia tu jeding kanak baca Quran. Umparan Quran mun baca. Sallallahu ala Muhammad kan selawat niki. Hai ya te dalem, ndeq kanggo te baca Quran te dalem. Unin anu. Amaq alih duah jeding. Ndeq baca Quran, amaq jike baca selawat. Yo unin anak kente leq dalem. Quran tie kamu membaca uni. Selawat uni baraq aku ni. Eh, selawat amaq ndeq kau baca Quran ni. Au baq tie ne. Sallallahu. Angkaq ye Quran tie uni. Eh, sin bekeh bae, dime sugul anak, pelek anak, menangis anak, eh, bebaraq jok inaq. Inaq, inaq, uni tempuk isiq amaq pun. Hai empuk, amaq, kembe tempuk siq amaq. Angkaq aku baca selawat, tu jeding uni memparak baca Quran, siq amaq mun siliq mun tempelek uni. Ape ni menasing anak? Sallallahu ala Muhammad. Yo, nek suluk nai naq. Mule nama amun jembe ya amaq muni. Kembe ne siliq anak baca selawat, ndeq baca Quran. Kembe empuk anak mangkaq Quran mun baca, ndeq ye Quran, no ye aran membaca selawat uni. Yunin kene amaq si inaq. Semamen mane? Quran aran tie uni, selawat aran. Coba ne sallallahu ala Muhammad. No selawat ojok Nabi Muhammad. Meno aku ye doang membaca muk sembahyang uni. Gerah anu ni senine. Semai mane mele sembahyang magrib kance aku ye. Aran jari ayat temun. Aye muk baca tie, dime bekah baca pete sallallahu. Mau sembahyang soho, semai. Enggak antem mele sembahyang soho kance asar sandi nara suara no, ye aran muk baca tie. Uni senine. Nani karantan semame bungul uni senine. Menangis, nangis. Nangis senine. Mun demen menu semame nangis malik, "Nani, karan aku taon haq membace siq anak baru selawat, paran jaq Al-Quran bae. Ie doang bace," nangis semame. Mun ketuan senine, "Kembe nangis kamu senine?" "Nani, taon bongol, kadi rase mun ketaon bongol, ndeq be merariq kance side." Ndeq taon perbedaan selawat kance Al-Quran. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaat dan barokahnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.